Cita-cita Retek on seniju Besi berengan pade Berkat doa pesiju Berlepi jantung hati Simpenan aleng sambung Tedang to hijau sabe Betruh hajat bertanya Berjeroh dumba menghasil Retek on seniju Besi berengan pade Berkat doa pesiju Berlepi jantung hati Simpenan aleng sambung Tedang to hijau sabe Betruh hajat bertanya Berjeroh dumba menghasil Retek on seniju Besi berengan pade Berkat doa pesiju jantung hati Simpenan aleng sambung Tedang ke hijau sabe Betruh hajat bertanya Berjeroh dumba menghasil Retek on seniju Besi berengan pade Berkat doa pesiju Berlepi jantung hati Simpenan aleng sambung Tedang ke hijau sabe Betruh hajat bertanya Berjeroh dumba menghasil Hai dulu Ben ya. Silo Pak Cik. Hai cinta dulu-dulu Cinta malu-malu Cinta dulu-dulu Memang susah nak bertemu Bila sudah dapat bertemu Nak cakap apa pun tak tahu Tegak berdiri bersipu-sipu Seram sejuk kaku membisu Sejak kecil sudah diasuh Pantang larang dipegang teguh Mulia sungguh cinta dulu Adat resam budaya Melayu Alah cinta zaman sekarang Sudah terlupa pantang larang Cinta zaman sekarang Di halayak ramai dia pegang-pegang Bila ditegur dia meradang Macam harimau hendak menerkam Maruah bangsa sudah terancam Karena perbuatan segelintir orang Hidup penuh berpoya-poya Kalau kahwin pun tak bakal lama
bertanya-tanya, ayah dan ibu mana siapa? Bila sudah berumah tangga, kekal sampai ke hari tua. Cinta dulu, cinta mulia, ikut aturan budaya kita. Hidup mereka sungguh bahagia, cangkul dan tanah memisahkannya. Betul babe, sampai mati babe. Betul. Hey. Ampun, sedap lagu Melayu babe. Makin patik sedap. Tarik buat putong. Hai cinta dulu-dulu, cinta malu-malu, cinta dulu-dulu, memang susah nak bertemu. Bila sudah dapat bertemu, nak cakap apa pun tak tahu. Tegak berdiri tersipu-sipu, seram sejuk kaku membisu. Sejak kecil sudah diasuh, panah larang dipegang teguh. Mulia sungguh cinta dulu, adat resam budaya Melayu. Tarik Pak J. Alah cinta zaman sekarang sudah terlupa pandang larang. Cinta zaman sekarang di hal ramai dia pegang-pegang. Kalau ditegur dia meradang, macam harimau nak menerkam. Maruah bangsa sudah terancam kerana perbuatan selintir orang. Hidup punah berfoya-foya, kalau kahwin pun tak kekal lama. Kalau dapat yang didam, habis manis sepah dibuang. Cerita dia tak gitu babe, cerita dia babe kan. Habis Alah cinta dulu-dulu, ikut nasihat ayah dan ibu. Cinta dulu-dulu, kalau nak kahwin bertanyalah dulu. Berisik-risik bertanya-tanya, ayah ibu dan anak siapa? anak kau dulu. Bila sudah berumah tangga, kekal hidup hingga ketua. Cinta dulu, cinta mulia, ikut aturan budaya bangsa. Hidup mereka sungguh bahagia, cangkul dan tanah memisahkannya. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم، من سمعي وبصري وكلامي وفؤادي. يا الله يا رحمن يا غفور يا رحيم، نستغفر الله لنا ولوالدنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين. يا الله يا رحمن يا غفور يا رحيم. صلى الله على النبي محمد خير الورى خاتم رسل شافع الأنام بدر التمام نور تجلى وعلى آله وصحبه ذوي الهدى
وعلى آله وصحبه ذوي التقى اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ببركة صلواتنا على العدو فانصرنا ببركة صلواتنا على العدو فانصرنا اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبنا وطالبتنا يومنا هذا إلى يوم الآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة بشرى لنا نلنا المنى زن العنا وفى الهنا بشرى لنا نلنا المنى زن العنا وفى الهنا والدار أنجز وعداه والبشر أضحى على
والدهر أنجز وعده والبشر أضحى مولانا بشرى لنا نلنا المنى زل العنا وافى الهنا بشرى لنا نلنا المنى زل العنا وافى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى مولانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى مولانا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا بيومنا هذا إلى يوم الآخرة
jadi ke sejarah Putra Kamaliyah mana mengupah Ikrung darah jadi ke sejarah Putra Kamaliyah mana mengupah Iskandar muda nekruh-kruhnya tempat mesenang Putra diraja Iskandar muda nekruh-kruhnya tempat mesenang Raja putra diraja Pucuk krung darah ilam matai Allah iji hile tengah bandar Melika-lika putra lam taman putra fangme Alam alon alam babineh meligo raja Iji hile jerne hanaban Sang-sang syid inyan lam kulam kaca Lagi krungkal kausar lam syurga lapan Ke sembahyang raja di raja Ada musim kung ikrung hantam tu Menan ke judo Iskandar muda Nebuka pintu kop Ngan gunongan Kedali urengnya Kelagu mencinta Nebuka pintu kop Ngan gunongan Kedali urengnya Cinta kelagu mencinta Ikrung darah jadi ke sejarah Putra Kamaliyah mana mengupah Ikrung darah jadi ke sejarah Putra Kamaliyah Mano mengupah Iskandar muda nekuh-krungnya tempat mesenang Putra diraja Iskandar muda nekuh-krungnya tempat mesenang Raja putra diraja Pucuk krung darah ilam matai Ayo iji gile tengah bandar Melika-lika putra alam taman putra fang Mengalon alon alang babine melika raja Iji hile jerne hanaban Sang-sang syid inyan lam kulam kaca Lagi krungkal kausar lam syurga lapan Ke sembahyang raja di raja Ada musim kung ikrung hantam teng Menan ke judo Iskandar muda Nebuka pintu kop Ngan gunongan Kedali urengnya Kelagu mencinta Nebuka pintu kop Ngan gunongan Kedali urengnya Cinta kelagu mencinta Adat bak poto muruhum Hukum bak siah kuala Kanun bak putropang Resamba laksamana Nya jenuh adat bak urung kampung Hukum bak Allah Ta'ala Kanun bak perintah resamba urung Tuha Adat Aceh hebek ni pekundu Bek lagi bingpo tapi Nya dengku naik tak baru Benar sali walu lagi oroje Supaya ite lilitu baru Supaya nak mangat megaya baik Alhamdulillah Ubina dan mereka teruk Nya sama-sama ni langkah kena Dan pulang ke gure Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum tengku di sini salam bak kamu tanda mulia. Good. Salam hormat madum sinaro agam ngambino Tuhan muda. Betul. Kuci ngai mum tua pu tua lapan piana tua Bandung urungnya lumpum lia. Betul. Dengan izin Allah lu langkahnya kamu padup do kena mutuka. Good. La putro ajat urung kampungnya lo jaba kena siro sidara. Betul. Saudara baru kalung banyak kubungong jaro sapu pihana. Yun. Betan narap tuku kubungong jaro sebab kamonyo gasil lepahna. Ya. Ada na saudara mudua ledro saban ngang kamu belanjahana. Betul. Be along kuno babungkuh maso mungkuh matom no tuku rampa mita. Betul. Cuma kali mumpakat madumurunnya kubungong jaro na bacut sapo taurung kampung baba. Good. Kuwi
lapis sakasi kalau yang kebuang jaro tengku anak ruah bama. Godang. Tuan bisa nelangka kena nyapat anak ro katruk ka baba. Jun. Nejak terima ngan dua jaro judo salim lako ka so kama. Betul. Adat dengan adat nanatan mo sabat darah barunya umur tak muda. Betul. Kadang na beda adat batengku dengan adat bakamo beda deku bako. Yang penting ketanya saboh agama. Betul dah. Menyona salah dia anak kamu tengku pernah jalan yang mana. Jual kampung urusan kamu ruang kena tengku yang mana. Betul. Saya tak lebar tengku di sini kamu tamah sirong di dalam kakak. Betul. Reduk mengantung tengku ujung cat ura alamat lam langgro di iraya. Betul. Tengku pahajurung payung dengan tau betrip tak kamu sini di luar. Jatuh. Kampung lunjara abang lunjak kena sayang ke kamu sebelah mata. Betul. Betrip tak tengku pedang kamu sini lewro je nakala reu kadipa ru ka belum buka. Betul. Terus semangat ajak ke sampah membadak ono di les salum bak kamu dekat. Betul. Pulang ke tengku yang puas tempatnya meno ke bago cara semapa ka pulang ke. Betul. Di pantu laban, di pantul labu, sinyak jeb susu saboglah dua. Lunjuk polopen ke ibu guru ada badinju reda kedua. Ya. Waalaikumsalam tanglung memerah. Jaro 12 atuh jemala. Bak madung sedara lu laki mengah. Kadang nak salah long cabar sebab long tuannya hana biasa. Ya. Pada sebab kadang nak silap. Betul. Masa pentoh dengan kurnia. Panina sama lain-lain cap. Ya betul. Punya pentoh di dekat sana. Terus ternyata tukang kayat. Betul. Mai kamu motor kurnia. Kamu putih Cina atau pucap sadat. Ya. Terus semangat bongong bang kemang. Jaro lu tatang 12 jari. Lebih hormat ke rakan-rakan serta saudara putra ngamutri. Gata long tangse boh giri masam. Balong tuan nasira campli. Lek sabe cupe ngencawan. Saban bain ngauri. Sirka muturi adik ngabang. Benar semayang pujo kerabi. Waalaikumsalam hai tuan bisan. Katruk ni datang ke non derka. Segelam tengku tamang dalam. Lepiu sinan kat luar. Je betrip dah aku tau ro. Dandang turu. Ya. Lepiu sian. Ya. Buat hajat kalau dia. Ya, betul. Turun di rumah ni langkah kano. Auto bakal mau pun dia minta. Cinten nasi pupu aku. Ya, lintu baru nyepat di rumah. Orangnya penuh pulang ke gata. Ya. Miau nungku nunu bisan. Alhamdulillah inakan teka sempurna. Alhamdulillah mengajar mereka tu. Dabiuh kamu tengah bersama apa? Pujud telat kena nungku langkah. Ya. Pun nak musibah apa jalan raya? Mana Di kamu di kampungnya kena bawa dalam cukup Ya. susah. Ya. Janji ibu bagak kada ke jula. Ya, betul. Padahal kali nak janji dua katanya. Oh, janji dia. Bawa kino dara baru nak ba. Ya. On lepan sabi nang ba kai mat oro. Ya. Mangana soni ko ba kira. Mana aku sabar baju. Padu muro sabi habalong patalo. Long halo long dara. Ya, betul. Pakan nyambung nuku tiga. Pujung mawa le hana berita. Ya. Ke pusit HP sabi pajaro. Betul. Anu blow bacul pulsa. Ya. Ai nu blow yang muhal. Yang murah nasi publo. Ya. Betul dua go ni apa khabar. Betul. Yang pulsa apa hai ku blo. Kena kamu apa mak duka. Mama, benar. Non le bang pulang kamu jam deka. Pulang ke sih. Jemula tiong tengku di cong bak geta totok beraga di cong udara. Betul. Kang alasan wahai tengku ro kamu telat truk kena merdeka. Benar ni tipu tengku raya lo urang bina kena merdeka. Iban. Menyauri nang dah tengku depan. Iban. Bakso pakaian rasa malam dong bakaja. Betul. Gebong budak gebong cilak timang ramu pok dan tiang mau aja ya. Betul. Kalau bini kerung teku urung kemawe, kalau bini kle urung merusak. Betul. Kan ai lom bla teku masa bawa pe kan ai lu bike mau bacu perusak. Betul. Wate teku miskal menai lo kabe patre lu tekan oke sinyal piana. Betul ulom. Mau pun je Allah pina yang udem na yang mati. Pula mape pada gajina. Betul. Biasa kita mau sampai la pe sampai je cebre la rumah tangga. Betul. Lo jino takalan teku gara-gara pe sampai je pakai rumah saudara. Baik tak tino teku sampai pada pe pada manusia. Ya. Nyo teku lo nak pakai le pe nu kaya kalau tukang BlackBerry yo kayak kui di Amerika. Betul. Putar tamang itu ku. Baik deh. Kau tu dauro. Baik deh piu lah si ada. Aku betul lah. Long ya ukude le abdo sabun. Po kampung londuk gadik kesedia. Ronde pertama kali berlangsung, jino bersambung ronde kedua. Ya, betul. Anak le kutru di Congbat Toto. Toto berago di Congbat Ngom. Ya. Baju lu tanya mbak nunggu sidro. Po butoi rombongannya takingan. Ya. Juara berarti. Nyo sinebuk dalamnya utunong kota. Pandangan mata indah sekali. Hokan sampai merdekaan tu, nyo sinebuk dalam asli kampung tayo. Jaro long sipluh di hati hule. Mahlu leke jamai bandeka. Jaro long sipluh lembut si kurung. Gelan to long deka musala. Jaro long sekurung lebut 8. Gelan to talam di India. Jaro 8 lebut 7. Gelan to rutigoh dengan halwa.
Jaro ulun 7 ulun ber-6 gelato pingan pirak suasa. Jaro ulun 6 ulun ber-5 gelato bengong si melu Cina. Jaro ulun 5 ulun ber-put gelato jabut ngami yang ata. Jaro ulung pu ulung le gelanto itu be lasun umuda. Ya. Jaro ulung le 2 ulung but gelanto pulut kupi ngan bada. Jaro 2 ulung but saboh nyopai remuh kalun dika. Betul, Tam ya. gaya alhamdulillah jame bandeka. Ba remuh raya na Syekh Ya. na Pulau Bungong. Betul. Tanda na ineng anu darara. Betul. Segelam tungku abis lu temanyong. Ya. Belen tamang lebih tenda. Ya betul dah dengan kopi. Dalam lu kikle ke Pulau Bungong, Ya. lalu kinu temang dah Jawa. Betul. Segelam tungku nu tamang lu temanyong berukre abakan je. Ya betul beradal ku dia. Bengah-bengah ke Mang Ongguto. Betul. Orang tecek uro ke Mang Uncapa. Pakai mbak kata baru nong po. Doa-doa siroi kaji baca. Nunda yang baroy dia ku. Yang galum doa pergi ro. Boleh tamu lagi no. Ya. Tak dah perle doa pergi orang tubuh ju kuto tengok. Di tengah pujuti Ya anggota. betul. Pulang ke Syekh. Lu di kutu di ku di cong ba panja tengah cadura di bogo dua. Betul. Ujung di ku jungkat uram di ku gula sang kala enda bago di ku sama pa. Ya. Kabenya pareza mu macam bago ni peken kamu nya buta kama. Ya. Polo ajo bu pesantren lam lo ulian dudo sama dua. Betul. Ulian lo ajo lo pesantren ku lo ulian dudo ku dia nupo sama langa. Betul. Ba abu ku takrung ya murno. Mungkin ni kamu nya buta kama. Juara. Dudo lo berdikah wali berno sebab kawin nyoy kamu mu pom deku kam pura-pura. Betul. Anu mana gad deku di dang birun mana kau sung mulut la kota. Robongan dara baru si ala pedun sang balu penyum lawan bita tega. Biasa. Munyo deku pres tu teu lo yang tu lebih ngak kudung tu deku sabah. Bulihun bloh deku alu tampucok si kutur do iraya tega. Betul. Munyo kalau patah pedung le kuruk. Pane ulun jok tampuk ke kata. Betul. Bukan le sayang buang setahun di dalam kebun malah hayati. Betul. Kamu tu kena deku kanjam pantun kamu ya jamun yang merusmi. Betul. Mamanya teku pantun pegat panggung di podok juri. Ya. Meyong kau ulun tuan teku nak pun pantun 25 ton di bidang seni. Betul. Yo ka diundang nang Grambon tahun cara pantun ini bolong bintang penyi. Betul. Putar temong yo de. Le anjir le. Masuk dah jauh dah mau jun. Anjir dah. Oh maaf yang dah ko ka pulang roli. Lung ya aku deh lah ablau telekom. Puau kampung gede yang sia. Ya. Nak le kalau barang song ini ketiga. Tersenyum bintang di langit hijau. Time hambo bulan purnama. Lebih hormat ke darah baru. Sejodoh mudah belia. Ya. Bila aja merang lautan hijau. Lebih dah amai tonosa. Betul. Lagi kadengan tabang. Benar semayang tamang syurga. Gasih megasih sayang melayang. Ban Nabi Adam dengan Siti Hawa. Ya. Lagi adik kadengan abang. Benar semayang tamang syurga. Biasa. Baru mau ceh nak pasang puting. Ya. Baru mau lain nak pasang kuda-kuda. Manyo nu muda laki mau kawin. Ya. Duduk ring sampai keluarga. Tajak Betul. ublang, tado denden dipa di jong para krut. Merah nu wilayah baru mau kawin yang penting kadro mau kesut. Ya, Tajak betul. ujuli lewat peraden. Anu Betul. sedeng beneh kuala. Ya. Manyo nu darah kai kem lapor paling baru tuha. Betul, Tajak betul. kuda tak belau gunting mau pusing-pusing berjalan terdosa. Memang dua bibi kai tem mat jaro malim laju bersigra. Tajak upasi tacok imasin tabuh senalin dua leraga. Anu muda di pen gasing yang lain di memola. Ya, Urung betul. tuha ngurung malin doa sejahtera. Ya. Udipnya benar arti. Ya, Tak betul. kena tari bergadakai. Ya. Lupu tu mandari je ke penyakit. Lu Ya, bega ya. pet je ke penawa. Ya. Yang berat dadu negesu. Tak perlu ngabri pade. Betul. Yang bibik ka dadu nam je bet tamina hale. Ya. Yang tanindu hana mupom. Yang tarihon hana teka. Indah lam lupa, mucawa di alam nyata ino. Ya, Apa je. Syekh bet ni melelet dengan rimu. Ya. Bet ni puplung dengan rosa. Betul. Lebih dekat yang beri rebung. Lebih yang tak agama. Bukan le sayang long kalon bintang. Oh julang malam belam cahaya. Ya. Kuno doa beklihro kabe je faham. Ayat semayang je baca. Yo tayang dia wajib. Punya golon tu ayat semayang itu lempalang. Oh, maaf, biar Bahana menang ile aku. bilua. Biar menang aku. Kabak bisa syarat. Ya. Semayang yang hukum Islam. Ya. Baik lagi semayang tubuh. Iya tu katu. Betul. Semayang leho, dia tu Honda. Ya. Semayang asa, ke bekrep-bekrep. Semayang bekrep, malah pengang bola. Ya. Pulang ke sini. Oh, dah temang yo. Baik hanjur. Tajak ucap goh je ku putra punyong tajak ulupung ra jalan lo nya. Betul. Meo kami capek sakit lan tulung barang saurung di Sabah. Ya. Padu gereja yang kalon diung padu draurung yang kalon pekra. Betul. Umpama eja palikat makalon ju pediung kan jam temung tengkunya dalam guni monja. Betul. Tajak ugaya tawara birun tajak ubayun ra sungoraya. Betul. Aceh ate katupeh lu betul tem yurahung kamu seno di luar. Adat.
Hanya bijak gelah mana riun pat ni temung lah kaya apa. Adat. Lang ro cenyo tengku alam cap pidung cap sekurung lan jaro raja. Betul. Cap babatel abang apapun pulang kalau kun aja menduka. Ya, bagus. Darah baru kalau apa kau ni tung yang kan takun bibir kapkan hari kurba. Lonjuk ke bawah. Basinan basi pulang kau takun lah kaidin baru lu begitu. Pak juara. Kalau dia bah ni tung payah mana aku. Mau Hussein juara. Yang hauri pun Ini laut teku surut ngapasung ke didi madung batung yang bangka. Betul. Langkah rezeki mawa betun rahoy di pelung aja berduka. Betul. Dak lonjat semapan aku baik salang talung kamunya urun cukup dewasa. Ya. Lonjat semapan dari benda laut katok benda udung kalau lu temung lagi nya apa. Betul. Darah baru lupa menyobi dan tung lain lu temung tengah lemita. Betul. Hai tem yang putih lemitanya hitam kalium yang muda itu lu duda. Ya. Lu tai banyak bekasi kurungnya pun teng urung lu tak. Betul. Rido dia teku je mengantung hanya dalam kerung cabung 5. Betul. Baik ni meleleh teku ngani rimung baik ni pelung-pelung ngani urusa. Ya. Barani lulet menyolong pelung menyokam kalung panel lu tabah. Betul. Teku jo lapan long pulang sekurung talo nu tung le munang le mata. Betul. Baik antalo teri lu tung maleng urung dia lu pamuka. Betul. Bukan le sayang ni kulul kalau mintang jula malang kablek belok saya. Betul. Mengelai ku membau ram kalau enda macam ni ku sebab apa. Ya. Mena doa pegleh dah ke beji pamio ya terbayang ni ku yo baca. Wajib. Butan agak malam mana ulun tuan di tem pedimang bidang agama. Ya. Kabel ni pula lampuh dan oblak elemen Tuhan dia minta. Betul. Dijak sekolah sampai Darussalam luang ke dalam elemen kena. Ya. Hande ku patih dekat ulun tuan je ku undang jaga di bawah musalla. Betul. Je ku bagi kitab pada pompang ni kalau je di pamatan ke mana. Ya. Mandara baru kamu aku baik macam-macam be Ya. sarang pangso-soanya. Juara. Yo lu tanya badal maju deku. Nyo darah baru ba kamu. Ya. Linto ba deku. Ya. Nya linto deku pasal kau je apa. Kamu orang kampung pulih pergi pasal kau kada sigaga muter na kota. Ya. Memanji pasal kau baru lupa dia Pandai lebih. dia punya juara bahasa. Yo po. Nyo lindu kamu Muhammad Hussein Ya. terjadi kebaikan. Ya. Nyo juara. Juara. Bahasa doko re. Bahasa Cina aja deh. Ju pasal Cina aku. ya. Oh mayu do deku. Cina aja deh. Yo lu tanya pasal Cina aku. Bahasa Cina mo yo tak apa tu. Chen. Mo yo grok. Ora. Mo yo grok. Chen. Mo yo grok lu. Cheng Lung. Oh, betul ya. Kira-kira. Pakai pelung kerati je ko. Kira-kira. Yo. Nyo menang hote kan? Yo. Nyo lindu baka mau Muhammad Hussein. Ya. Al Munawwarah. Yo. Nyo anu ro nu. Yo. Manu tanyong nyo ko penting neo tiga Ya. ko da jauh kota. Ya. Anjir bahasa Aceh dekat bahasa Ron. Ya. Ujir lah bahasa Indonesia raya. Ya. Dia bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Hah? Bahasa Indonesia, bahasa Arab je. Dia Arab. Eh. Bahasa Arab dia betul. Nyan orang inang Yo. kagerah baje. Oleh yang kagade. Ke pasoho. Yo. Almari. Almari betul almari. Oleh nyan babinte. Kalender gedang babinte bahasa Arab pu. Almana ada ko. Almana betul. Pakai al. Betul. Oleh nyan urang ka meninggal pada kun. Almarhum. Betul. Oh, ya. Betul yan. Ya. Almarhum ka betul. Tukang pukul lah Islam. Algojo. Algojo betul. Ya. Orangnya nurinang posibelah kageplung rumah gedagun bu ngampu gedagun. Aluminium. Aluminium betul. Betul yan. Orangnya rumah raya. Rumah sekolah biar raya matang pual. Ya. Puma pelari betang. Al-Muslim. Betul. Kajit pun ada yang lom. Yang baru-baru kamu bedu hadawan teman-teman aku magun. Nyang ke banyo baru rono. Dia. Puji makum bubuk jaro puji kerja. Udah kau apli. Ku wahpli ku amang keung kopi sampai belacang. Ini buat belacang. Bentuk dah wa belacang kai pulu mama. Nyo itu kamu gaya than nyo bagian gulai pli wahpli kopi sampai belacang. Ini pikir tengok. Patah-patah deku baram lasah ikat belebah ngawe lilin. Betul. Ada yang kena mentau deku began papa hana suah ni meta lain. Betul. Mira patipa deku di danggro Arab di POC aranto imasin. Betul. Warolong rentak ni ulun tuan ni di pelak kan pakat ni meta lain. Betul. Yo anu ulun tuan deku mantan ibu kakam. Yo itu me pelima auto mabisang di agam dah tengah malam kata. Ya. Yo kau diundang nang Jepang tu yang cara pelima auto mabisang ni bi piala. Ya. Belum kali kali di ko persepai pai kengan anu ulun tuan deku yang cot pala. Betul. Ngandara baru kamu ni ku be macam-macam be pangso hasoyana. Ya. Kayu deku yu temong be ada ujun tu jadi kamu. Lo nebong pantai medari. Meredam dewi sino kampung ma. Katanya dua bekle dan darwagi. Hanagat gi galan nurpa. Pulau maju dua kag begat beri le
Umi dan bapa yang Ya, berbahagia. ya. Kedua dua bujuk kita wali belagi gamari baru sadu sabah beja. Ya. Hapan ma pengapi ranup lambati run lapuan. Ya tung run jami pandeka yang inang-inang kedih damang udalam yang agam bumuyuk tenda. Idang bak kamu hana melapi ngan pinganglih di luar. Buka momboh ngan pinganglih magi kerkai hana. Gule boh labu ungkul po pisang ke manuk panggang ben hawa. Ungkul di laut dan jenuh aga. Tunyok patah bak jorok sira. Yang kejait namo sila beremah jamai kemenka. Kadang kamasam lepas boh makin. Kadang si masin kalau lepas sira. Beremah putih licin ada mukai letak jumpa. Ada mekawin pilih letak macam. Kanun ngarusan singklit. Ladum urung yu, ladum urung pam. Nyadi tapam jadi pun balit. Anu lu kutru di cok umanyang. Tulu di kutrang di cong sialit. Yang kenarit habal putrang ni buku aidang ni dugeng gapit. Ni buku aidang rang jaro ni paju putro buru ke sira. Yang kreh-kreh bah ke porumo. Yang lemah-lemah ke jamai yang mulia. Ungkut di laut di memaiku. Tanya paju bu kuah mata. Kuah bau panah gulai besang yang kemenam. Rusam lam desa. Siju aja mak pu siju oh gata oh raja lo gagah hati
sangka rahasia dalam hudep Judo yang kagak titip lepo Rabbana Uronyo kata bukan rahasia yang terpesong Gata kejudolon dalam dunia Gata doa yang sabi ulun ucap Sampai dunia akhirat bersajam dua Janji suci tak ucap Sabi dalam setia Luka lun tak berubat Penawalara Kata kepilihan hati Belekang lesi umum masa Lun jaga lun regam tangke Si bungong pada yang lun cinta Nyo yang kepon, nyo yang akhir Sabo hati lam bahagia Sabi sapat be mencerebre Lun ngan gata So yang sangka Rahasia dalam hudep Judo yang kagak titip lepo Rabbana Uronyo kata bukan rahasia yang terpesong Gata kejudolon dalam dunia Gata kepilihan hati Belekang lesi umum masa Lun jaga lun regam tangke Si bungong pada yang lun cinta Nyo yang tepun, nyo yang akhir Sabo hati lam bahagia Sabi sapat be mencerebre Lun ngan gata Gata kepilihan hati Belekang lesi umum masa Lun jaga lun regam tangke Bungong si pada yang lun cinta Nyo yang kepon, nyo yang akhir Sabo hati lam bahagia Sabi sapat be mencerebre Lun ngan gata Hadir bagai dalam mimpi Dan aku tak ingin terjaga lagi Merangkai kisah seorang putri Yang jatuh cinta pada sang pangeran Andai engkau seorang raja Aku ingin jadi ratunya Bersama hadapi dunia Di kerajaan cinta kita berdua Sekali seumur hidup Cukup satu kali jangan berulang
masyhur dan semua kejayaan tak cukup membuat kita bahagia. Tulus kasih dan sehaluan berlabuh kita di dermaga impian. Jalani hidup tanpa dusta, penuh cinta dan kasih sayang. Pucuk di cinta, pulang pun tiba kata pepatah. Ku butuh cinta, kamu pun datang, aku bahagia. Pernah merasa sakitnya cinta, hati kecewa. Lalu kau hadir, aku terlena tiada berdaya. Bunga yang layu kini mekar kembali, kau siram dengan cinta sepenuh hati. Ditinggal nikah, ku lepas dengan ikhlas, gantinya kamu ikhlas membawa berkah.
dapatnya jawaban dari kesabaran hati yang percaya. Dan kau pun Tuhan hadirkan untuk mengisi dan menemani hidupku. Tiba masanya mendung pun berpelangi, kesendirian pun berganti bahagia. Ku pun menikah denganmu, kau bidadari surgaku. Tuhan hadirkan cinta yang tak biasa, yang tak biasa. Habiskan waktu bersama hingga raga tak bernyawa. Kita akan selalu bersama. Kita akan selalu bersama hingga nanti cinta mengekal di surga. Tiba masanya mendung pun berpelangi, kesendirian pun berganti bahagia. Ku pun menikah denganmu, kau bidadari surgaku. Tuhan hadirkan cinta yang tak biasa, yang tak biasa. Habiskan waktu bersama hingga raga tak bernyawa. Kita akan selalu bersama. Kita akan selalu bersama hingga nanti cinta mengekal di surga. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah wanita impianku, malam ini akan ku sampaikan janji suci